Anda program acara kajian ilmiah secara langsung. Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. Roja TV, saluran tilawah Al-Quran dan kajian Islam. Wassalam ala rasulillah Nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ikhwatal Islam, pendengar Radio Roja dan pemirsa Roja TV dimanapun Anda berada, Alhamdulillah di kesempatan Ahad sore hari ini kita bertemu kembali dalam kajian ilmiah rutin yang disampaikan oleh Fadilatul Syekh Abdul Razak bin Abdul Muhsin Al-Badr hafirahumullahu ta'ala. Dan bersama kita Ustadz Iqbal Gunawan MA hafirahullah yang akan menerjemahkan kajian kita dari sebuah risalah karya Syekh Al-Allamah Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu ta'ala, Durusul Muhimmah li'ammatil ummah. Alhamdulillah kita sudah terkoneksi bersama beliau. Sebelumnya kita kembali coba sapa beliau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh ya Fadilatul Syekh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Marhaban بكم وبجميع المستمعين لهذا البرنامج وأسأل الله الكريم أن يوفقنا جميعا لكل خير. Amin. Jazakallah khairan ya Syekh. Ikhwatul Islam, pendengar dan pemirsa Roja, kita simak dan ikuti pemaparan materi. Falyatafaddal mashkuran ya Syekh. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، قال الشيخ عبد العزيز بن باز رحمه الله تعالى: الدرس 16، التأدب بالآداب الإسلامية. التأدب بالآداب الإسلامية ومنها السلام والبشاشة والأكل باليمين والشرب بها والتسمية عند الابتداء والحمد عند الفراغ والحمد بعد العطاس وتشميت العاطس إذا حمد الله وعيادة المريض واتباع الجنائز للصلاة والدفن والآداب الشرعية عند دخول المسجد أو المنزل والخروج منهما وعند السفر ومع الوالدين والأقارب والجيران والكبار والصغار والتهنئة بالمولود والتبريك بالزواج والتعزية في المصاب وغير ذلك من الآداب الإسلامية في اللبس والخلع والانتعال. الشريعة الإسلامية شريعة الأدب الكامل، جاءت بأكمل الآداب في كل تعاملات المرء، في التعامل مع الوالدين وفي التعامل مع الجيران وفي البيع والشراء وفي تعاملات المعلم مع طلابه والطلاب مع معلميه، وفي الخروج والدخول وركوب الدابة والسفر، وفي دخول المسجد والخروج منه، في جميع العبادات كآداب الصلاة والحج والصيام وغير ذلك. والشيخ رحمه الله أشار في هذا المختصر إلى جملة من هذه الآداب مراعيا الاختصار. قال رحمه الله: ومنها السلام بإفشاء السلام وقد قال عليه الصلاة والسلام: لا تدخلون الجنة حتى تؤمنوا ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم، أفشوا السلام بينكم. وكم في إفشاء السلام بين المسلمين من الآثار العظيمة والعوائد الحميدة المباركة في دنياهم وأخراهم. Bismillahirrahmanirrahim. Segala puji bagi Allah, salawat dan salam semoga senantiasa tercurahkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada seluruh keluarganya dan para sahabat-sahabatnya. Para pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita lanjutkan kajian kita pada kitab Ad-Durus Al-Muhimmah li'ammatil ummah, pelajaran-pelajaran penting untuk segenap umat. Dan kita telah sampai pada pelajaran ke-16. Berkata Syekh Abdul Aziz bin Abdullah bin Baz rahimahullah, pelajaran ke-16, beradab dengan adab-adab Islam. Beradab dengan adab-adab Islam diantaranya memberi salam, bermuka manis, makan dengan tangan kanan, minum dengan tangan kanan, membaca basmalah ketika
mulai makan dan mulai minum, memuji kepada Allah, mengucapkan hamdalah ketika selesai makan dan minum, memuji kepada Allah, mengucapkan alhamdulillah ketika bersin, mendoakan orang yang bersin jika ia mengucapkan alhamdulillah, menjenguk orang yang sakit, mengiringi jenazah untuk disolati dan dimakamkan, dan adab-adab dalam syariat ketika masuk masjid, ketika masuk keluar ke dalam rumah, dan ketika keluar dari masjid dan keluar dari rumah, ketika safar, melakukan perjalanan, juga adab kepada orang tua, kepada kerabat, kepada tetangga, kepada orang yang lebih tua, kepada orang yang lebih muda, mendoakan bagi orang yang baru mendapatkan anak, mendoakan keberkahan bagi orang yang baru menikah, menghibur orang yang terkena musibah, dan adab-adab Islamiyah yang lain ketika memakai pakaian, ketika melepaskannya, dan ketika memakai sendal. Para pemirsa dan pendengar yang semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, syariat Islam adalah syariat yang penuh adab yang sempurna. Syariat Islam membawa adab yang sempurna dalam semua kegiatan dan gerak-gerik seorang hamba. Ketika dia bergaul dengan kedua orang tuanya, bergaul dengan tetangganya, ketika ia berjual beli, juga adab seorang guru kepada murid-muridnya, adab murid-murid kepada guru-guru mereka, ketika masuki satu tempat, ketika keluar dari satu tempat, ketika menaiki kendaraan, ketika melakukan safar atau perjalanan jauh, ketika masuk masjid, keluar dari masjid, dan semua ibadah-ibadah ada adab-adab seperti adab-adab sholat, adab-adab haji, adab-adab puasa, dan adab-adab ibadah yang lainnya. Dan Syekh Abdul Aziz bin Baz rahimahullah dalam kitab yang ringkas ini menyebutkan beberapa adab-adab yang harus untuk diperhatikan oleh setiap muslim. Beliau rahimahullah mengatakan, wa minha assalam, dan diantaranya memberi salam, yaitu menyebarkan salam. Nabi kita alaihi salatu wassalam bersabda, la tadkhulunal jannah hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu, awala adullukum ala syai'in idza fa'altumuhu tahabbtum afshus salama bainakum. Kalian tidak akan masuk surga sampai kalian beriman, dan kalian tidak beriman sampai kalian saling mencintai. Maukah aku tunjukkan kepada kalian sesuatu yang jika kalian lakukan, kalian akan saling mencintai? Tebarkanlah salam di antara kalian. Dan sungguh ketika seorang menyebarkan salam, dan ketika kaum muslimin menerapkan sunnah ini, maka akan sangat banyak sekali pengaruh baik yang akan didapatkan dalam kehidupan dunia dan akhirat mereka. قال رحمه الله تعالى: والبشاشة بأن يلقى المسلم أخاه بالوجه الطليق ولا يحقر المسلم من المعروف شيئا، كما في الحديث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لا تحقرن من المعروف شيئا ولو أن تلقى أخاك بوجه طلق. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, adab yang kedua adalah al-basyashah, bermuka manis, bermuka ceria ketika seorang muslim menemui saudaranya sesama muslim. Ia menampakkan wajah yang ceria, wajah yang manis, dan seorang muslim tidak boleh menganggap remeh kebaikan sedikit pun. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la tahqiranna minal ma'rufi syai'a walau an talqa akhaka biwajhin talq. Janganlah engkau menganggap remeh kebaikan sedikit pun, walaupun sekedar engkau menemui saudaramu dengan wajah ceria. قال رحمه الله: والأكل باليمين والشرب بها. هذه كلها من آداب الأكل والشرب، فلا يأكل مسلم ولا يشرب إلا بيمينه. وقد نهى النبي صلى الله عليه وسلم عن الأكل والشرب بالشمال، وأخبر أن الشيطان يأكل بشماله ويشرب بشماله.
ومن يأكل بشماله فهو متشبه بالشيطان. قال رحمه الله: والتسمية عند الابتداء والحمد عند الفراغ. من آداب الأكل أن يسمي في أوله كما في الحديث: يا غلام سم الله وكل بيمينك وكل مما يليك. وأن يحمد الله في آخره على ما تفضل به ومن. قال صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكل فيحمده عليها أو يشرب الشرب فيحمده عليها. قال الإمام أحمد رحمه الله: إذا جمع الطعام 4 فقد كمل: إذا ذكر اسم الله في أوله وحمد الله في آخره وكثرت عليه الأيدي وكان من حل. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, dan makan dengan tangan kanan juga minum dengan tangan kanan. Ini semua termasuk adab-adab ketika seorang makan dan minum. Maka seorang muslim tidak boleh makan dan tidak boleh minum kecuali dengan tangan kanannya. Nabi SAW melarang untuk makan dengan tangan kanan dan melarang makan atau minum dengan tangan kiri. Dan beliau SAW mengabarkan bahwasannya syaitan makan dengan tangan kirinya dan minum dengan tangan kirinya. Maka barang siapa yang makan dengan tangan kirinya berarti dia meniru syaitan. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, dan mengucapkan basmalah ketika mulai makan atau minum, juga mengucapkan hamdalah alhamdulillah ketika selesai makan dan minum. Ini termasuk adab-adab ketika seorang makan, yaitu mengucapkan basmalah di awal sebelum ia makan, sebagaimana dalam hadis disebutkan: ya gulam sammillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Wahai gulam, wahai anak kecil, ucapkanlah bismillah, makanlah dengan tangan kananmu dan makanlah sesuatu yang dekat denganmu. Juga memuji kepada Allah Azza wa Jalla ketika selesai makan atas nikmat dan karunia makanan tersebut. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda: innallaha la yarda 'anil 'abdi ay ya'kula al-aklata fayahmadahu 'alaiha aw yashraba asy-syarbata fayahmadahu 'alaiha. Sungguhnya Allah ridha kepada seorang hamba yang makan kemudian ia memuji kepada Allah atas makanan tersebut, atau minum satu minuman kemudian ia memuji kepada Allah atas minuman tersebut. Berkata Imam Ahmad rahimahullah, jika suatu hidangan makanan terkumpul padanya 4 hal, maka berarti hidangan tersebut telah sempurna. Jika diucapkan nama Allah sebelum memulai memakan makanan tersebut, dan seorang memuji kepada Allah di akhir makanan tersebut, dan makanan tersebut dimakan oleh banyak orang, dan makanan tersebut adalah makanan yang halal. قال رحمه الله: والحمد بعد العطاس وتشميت العاطس إذا حمد الله. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يحب العطاس ويكره التثاؤب، فإذا عطس فحمد الله فحق على كل مسلم سمعه أن يشمته، وأما التثاؤب فإنما هو من الشيطان فليرده ما استطاع، فإذا قالها ضحك منه الشيطان. والحكمة في الحمد عند العطاس أن العطاس كما يقول ابن القيم رحمه الله تعالى قد حصل له بالعطاس نعمة ومنفعة بخروج الأبخرة المحتقنة في دماغه، التي لو بقيت فيه أحدثت له أدواء عسيرة، ولهذا شرع له حمد الله على هذه النعمة مع بقاء أعضائه على التئامها وهيئتها بعد هذه الزلزلة التي حصلت للبدن. فلله الحمد كما ينبغي لكريم وجهه وعز جلاله. فانظر أخي المسلم رعاك الله إلى هذا الجمال والكمال الذي دعت إليه الشريعة عند العطاس: حمد وثناء وتراحم ودعاء. العاطس يحمد الله ومن يسمعه يدعو له بالرحمة،
ثم هو يبادل الدعاء بالدعاء فيدعو لمن شمته بالهداية وصلاح الحال فما أقواها من لحمة وما أجمله من ترابط ووصال. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, di antara adab-adab Islam mengucapkan alhamdulillah ketika bersin dan mendoakan orang yang bersin jika ia memuji kepada Allah Subhanahu wa taala. Dari sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, "Innallaha yuhibbul utas wa yakrahu at-tatha'ub." Sungguhnya Allah Azza wa Jalla mencintai atau menyukai bersin dan membenci menguap. Fa idza 'atasa fa hamidallaha fa haqqa 'ala kulli muslimin sami'ahu an yushammitahu. Maka apabila seorang bersin dan mengucapkan alhamdulillah, maka berhak bagi setiap muslim yang mendengar bersin tersebut untuk mendoakannya. Wa amma tatha'ub, adapun menguap, maka itu dari syaitan. Maka hendaklah dia menahan semampunya, dan apabila dia mengatakan ha, maka syaitan akan menertawainya. Dan hikmah mengucapkan alhamdulillah ketika seorang bersin, karena orang yang bersin sebagaimana yang dikatakan oleh Ibnu Qayyim rahimahullah, telah terjadi bagi orang yang bersin nikmat dan manfaat dengan keluarnya uapan-uapan yang tertahan di kepalanya, yang seandainya uapan-uapan tersebut tinggal, maka akan menyebabkan penyakit-penyakit yang berbahaya. Oleh karena itu disyariatkan bagi orang yang bersin untuk memuji kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat ini, karena seluruh anggota badannya tetap terjaga dengan baik setelah goncangan yang terjadi di dalam badannya. Maka segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala atas segala karunia-Nya. Perhatikanlah wahai saudaraku muslim, semoga Allah menjagamu keindahan dan kesempurnaan yang disyariatkan dalam agama kita ketika seorang sedang bersin. Jadi disyariatkan untuk memuji kepada Allah, juga saling mendoakan rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala. Seorang yang bersin memuji kepada Allah Subhanahu wa taala, mengucapkan alhamdulillah, dan yang mendengarnya mendoakan rahmat untuknya, kemudian yang bersin pun membalas doa dengan doa. Ia mendoakan bagi orang yang mengucapkan yarhamukallah kepadanya, ia juga mendoakan yahdikumullah wa yuslihu balakum, mendoakan hidayah dan kebaikan baginya. Maka ini adalah bentuk ukhuwah, bentuk saling mendoakan yang sangat baik di antara sesama muslim. قال رحمه الله: وعيادة المريض هو حق للمريض على إخوانه، وتستغل عيادته بالدعاء له بالشفاء والعافية وتسليته بما يحرك فيه النشاط والتفاؤل ونحو ذلك. قال: واتباع الجنائز للصلاة والدفن وهو حق من حقوق المسلم على إخوانه، وقد رتب عليه أجور عظيمة. قال صلى الله عليه وسلم: من شهد الجنازة حتى يصلي فله قيراط، ومن شهد حتى تدفن كان له قيراطان. قيل: وما القيراطان؟ قال: مثل الجبلين العظيمين. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, di antara adab Islam menjenguk orang yang sakit, dan ini adalah hak bagi orang yang sakit atas saudara-saudaranya. Dan hendaklah orang yang menjenguk orang yang sedang sakit, dia mendoakan kesembuhan dan keselamatan untuk orang yang sakit tersebut, menghiburnya agar ia kembali bersemangat dan optimis untuk bisa sembuh. Beliau juga mengatakan di antara adab-adab Islam mengiringi jenazah untuk disolati dan dimakamkan. Ini adalah hak dari hak-hak seorang muslim atas saudaranya sesama muslim, dan orang yang melakukan ini akan mendapatkan pahala yang sangat besar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man syahidal janazata hatta yusalli falahu qirat, wa man syahida hatta tudfan kana lahu qiratan."
Barang siapa yang menghadiri jenazah sampai ia mensolatinya, maka baginya 1 pahala 1 qirat. Dan barang siapa yang menghadiri sampai dimakamkan, maka baginya 2 qirat. Ditanyakan kepada Rasulullah, apa itu 2 qirat? Beliau menjawab, mithlul jabalainil azimain, seperti 2 gunung yang sangat besar. قال الشيخ رحمه الله تعالى: والآداب الشرعية عند دخول المسجد أو المنزل والخروج منهما. فالمسجد لدخوله آداب وللخروج منه آداب، منها أن يقدم رجله اليمنى عند الدخول واليسرى عند الخروج، وأن يكون الدخول بالتسمية والخروج بالتسمية. يقول عند دخوله وخروجه بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. وفي دخوله يسأل الله أن يفتح له أبواب الرحمة، وفي الخروج يسأل الله أن يفتح له أبواب الفضل. فعن أبي حميد أو عن أبي أسيد قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أحدكم المسجد فليقل اللهم افتح لي أبواب رحمتك، وإذا خرج فليقل اللهم إني أسألك من فضلك. وفي كل من الدخول والخروج تشرع الاستعاذة من الشيطان. أما عند الدخول فمن السنة أن يقول أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وسلطانه القديم من الشيطان الرجيم. وأما عند الخروج فمن السنة أن يقول اللهم اعصمني من الشيطان. وذلك أن الشيطان حريص على المرء عند دخوله المسجد حتى يفوت عليه حسن العبادة، وعند الخروج من المسجد حتى يحرمه من أثر العبادة، فيجره إلى مكان محرم أو فعل محرم أو تصرف محرم، كما قال عليه الصلاة والسلام: إن الشيطان قاعد لابن آدم بأطرقه، ومن ذلكم طريق المسجد دخولا وخروجا. كذلك المنزل لدخوله آداب وللخروج منه آداب، فإذا دخل بيته يسمي ويسلم، فإنه بركة عليه وعلى أهل بيته ووقاية من الشيطان، ويتحلى بالأخلاق الفاضلة في تعامله مع أهله وولده في بيته. قال صلى الله عليه وسلم: إذا دخل الرجل بيته فذكر الله عند دخوله وعند طعامه قال الشيطان لا مبيت لكم ولا عشاء، وإذا دخل فلم يذكر الله عند دخوله قال الشيطان أدركتم المبيت، وإذا لم يذكر الله عند طعامه قال أدركتم المبيت والعشاء. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا دخلت على أهلك فسلم يكون بركة عليك وعلى أهل بيتك، وإذا خرج يسمي بسم الله توكلت على الله لا حول ولا قوة إلا بالله، ويدعو الله أن يعيذه: اللهم أعوذ بك أن أضل أو أضل أو أزل أو أزل أو أظلم أو أظلم أو أجهل أو يجهل علي. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, dan adab-adab yang disyariatkan ketika seorang masuk masjid, masuk rumah, dan ketika keluar dari keduanya. Ketika seorang memasuki masjid, maka terdapat adab-adab yang disyariatkan juga ketika ia keluar dari masjid. Di antaranya, ia mendahulukan kaki kanannya ketika masuk dan mendahulukan kaki kirinya ketika keluar. Dan hendaklah ketika ia masuk masjid, ia mengucapkan basmalah dan keluar juga dengan basmalah. Ketika masuk masjid dan keluar, dia mengatakan bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, dengan nama Allah, semoga salawat dan salam tercurahkan kepada Rasulullah. Dan ketika ia masuk masjid, hendaklah ia meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar ia membukakan pintu-pintu rahmatnya. Dan ketika keluar dari masjid, memohon kepada Allah agar ia membukakan untuknya pintu-pintu karunia-Nya. Dari sahabat Abu Humaid atau dari sahabat Abu Usaid, berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza dakhala ahadukumul masjid falyaqul Allahumma iftah li abwaaba rahmatik, wa idza kharaja falyaqul Allahumma inni as'aluka min fadlik." Jika salah seorang di antara kalian masuk ke dalam masjid, hendaklah ia mengatakan, Allahumma ftahli abwaaba rahmatik, ya Allah bukakanlah untukku pintu-pintu rahmatmu. Dan apabila ia keluar, hendaklah ia mengatakan Allahumma inni as'aluka min fadlik, ya Allah bukakanlah untukku pintu-pintu karuniamu. Dan ketika
seorang masuk atau keluar dari masjid, disyariatkan juga untuk meminta perlindungan dari syaitan. Adapun ketika ia masuk, maka di antara hal yang disunahkan wa biwajhihil karim wa sultanihil qadim minasyaitonir rajim. Aku berlindung kepada Allah yang Maha Agung dengan wajah syaitan yang terkutuk. Dan ketika ia keluar, di antara doa yang disunnahkan yaitu ia membaca Allahumma asimni min syaitan. Karena syaitan selalu berusaha untuk menghalangi seorang yang ingin masuk ke dalam masjid agar ia terganggu dalam ibadahnya. Juga ketika ia keluar dari masjid, ia diganggu oleh syaitan agar ia tidak mendapatkan pengaruh baik dari ibadahnya. Sehingga syaitan pun mengajak dia untuk mendatangi tempat yang diharamkan atau melakukan perbuatan yang diharamkan atau kegiatan yang diharamkan. Nabi kita alaihi salatu wassalam bersabda, "Inna syaitana qa'ada li ibni Adam untuk mengganggu anak Adam di jalan-jalannya." Dan di antara jalan-jalan yang diganggu oleh syaitan yaitu jalan menuju masjid ketika seorang masuk dan ketika keluar. Begitu pula memasuki rumah, terdapat adab-adab yang harus dilakukan. Demikian juga ketika seorang keluar dari rumahnya. Apabila ia masuk ke dalam rumahnya, hendaklah ia membaca basmalah dan mengucapkan salam, karena itu adalah berkah untuknya dan untuk keluarganya juga agar ia terjaga dari syaitan. Dan hendaklah dia berakhlak dengan akhlak yang mulia ketika ia bergaul dengan keluarganya dan anak-anaknya di rumahnya. Nabi kita alaihi salatu wassalam bersabda, "Idza dakhala ar-rajulu baitahu fa dzakarallaha 'inda dukhulihi wa 'inda ta'amihi, qala asy-syaitan la mabita lakum wa la 'asha. Wa idza dakhala fa lam yadhkurillaha 'inda dukhulihi, qala asy-syaitan adraktumul mabit. Wa idza lam yadhkurillaha 'inda ta'amihi, qala adraktum al-mabita wal 'asha." Jika salah seorang masuk ke dalam rumahnya dan ia berzikir kepada Allah ketika ia masuk dan ketika ia memakan makanannya, syaitan akan mengatakan, tidak ada tempat bermalam untukmu malam ini, juga tidak ada makan malam untuk kalian. Dan apabila seorang masuk ke dalam rumahnya dan dia tidak berzikir kepada Allah ketika masuk, maka syaitan akan mengatakan kalian akan mendapatkan tempat bermalam. Dan apabila dia tidak berzikir kepada Allah ketika memakan makanannya, maka syaitan akan mengatakan kalian akan mendapatkan tempat bermalam. Juga mengatakan idza dakhalta ala ahlik fasallim yakunu barakatan 'alaika wa 'ala ahli baitik. Jika engkau masuk ke rumahmu, maka ucapkanlah salam untuk keluargamu, karena hal itu akan menjadi berkah untukmu dan kepada keluargamu atau penghuni rumahmu. Dan jika ia keluar dari rumahnya, hendaklah ia membaca doa bismillah tawakkaltu 'ala Allah la haula wala quwata illa billah. Dengan mengucapkan nama Allah, aku bertawakal kepada Allah, tidak ada daya dan upaya kecuali dari Allah Subhanahu wa taala. Dan hendaklah ia berdoa agar dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dengan doa Allahumma a'udzubika an adilla au udal au azilla au uzal au adlim au udlam au ajhala au yujhala alayya. Ya Allah, aku berlindung diri kepadamu dari aku tersesat atau disesatkan, atau tergelincir atau digelincirkan, atau mendolimi atau didolimi, atau membodohi atau dibodohi. قال رحمه الله: وعند السفر له آداب عديدة ينبغي المسافر أن يعرفها وأن يتحلى بها، من حيث أدب الركوب، أدب النزول، وأدب الدخول البلد الذي يدخله، وما جاء في الشريعة من دعوات مباركات تتعلق بذلك. كل ذلك يحرص المسلم على العناية به. Berkata Syekh bin Baz rahimahullah, dan di antara adab-adab Islam yaitu ketika seorang sedang safar, ketika seorang melakukan perjalanan, ada adab-adab yang sangat banyak yang hendaknya seorang musafir untuk mengetahui adab-adab tersebut dan menjaga adab-adab yang disyariatkan. Di antaranya adab-adab menaiki kendaraan, adab-adab turun dari kendaraan, adab ketika memasuki suatu kampung, adab ketika
untuk membaca doa-doa yang disyariatkan yang berkaitan dengan safar. Hendaklah seorang muslim selalu memperhatikan dan mengetahui hal-hal tersebut. وبالله وحده التوفيق. Semoga Allah Subhanahu Nah, kami ucapkan terima kasih jazakumullahu khairan untuk Fadilatul Syekh yang telah menyampaikan pelajaran yang penuh manfaat yang